Inilah enaknya ketika kamu punya peliharaan yang pinter, guys. Saat bapak ini mau masuk ke kantornya, pintunya terkunci karena karyawannya istirahat, guys. Untungnya dia punya anjing cerdas yang bisa disuruh masuk ke dalam lewat celah pintu buat ngambil kunci cadangannya. Hah, emang bisa? Jadi subscribe dan like dulu dong buat anjing cerdas ini. Setelah anjingnya masuk, bapak ini minta anjing itu buat ngambil kuncinya di atas lemari. Karena ketinggian dan nggak nyampe, anjing cerdas ini narik kursi di sebelahnya sampai ke dekat lemari. Setelah itu, anjing ini naik ke atas kursi dan ngambil kuncinya deh. Terus kunci itu dikasihin ke pemiliknya. Wow, kok anjing ini bisa pinter gitu ya?